YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra ki! Chini media takhuk chwngno, chwng tini oro kaisa Bubagrani chongjak YTF hwnwi Sikla Motha. Omo bai chini Acholes Koromsorani wngwi kaisa songchajak conference, first one day conference cum seminar, kaisa program songchajak, oro norok phai manjak phaima bagwi nokno paiphlaiya hambai ma rogo. Chwng tini oro puila first conference khaina thang tongo YTF ni wngwi 48 Koromsorani, 48 Koromsorani YTF block committee wngwi. Hwnkhe chwng tini oro seminar bo wngnai conference ni loge. Chini oro phai sokpaijak chini working president Sir Sodagar Koloi MDC, hwnkhe chini oro tai EM Sir Suhel, Sport and Youth Affair ni, hwnkhe tai chini oro kaisa youth ni dynamic leaders, norok jotono saimano, chini Sir David Morasing, tai yang working president tongo chini Sir Hollywood Chakma, chwng chini pandao borok phai sokpaijak borokno paiphlaiya hambai ma rogo. Chwng tini oro conference khaimani hwnkhe main uddesho hwnkhe chwng tini je Bubagrani uansukma, Bubagrani imang, Bubagra je chini Tiprasa dopharok kulukha, chini Tiprasa dopharok kwmajak hwnwi chini Tiprasa dopharokno sochana bagwi, phiyokna bagwi, bini hano mwthangna bagwi kaisa imang bini Greater Tipraland hwnwi je demand tongmani, o demand ni uddesho chwng Greater Tipraland ni uddesho chwng tini oro conference khlaio, conference khaimani loge loge seminar bo khlaijaknai chini oro. Salbwswkni bagwi o conference cholinai? Tini salsani bagwino. Haino hai chwng eba tinini o panda conference ni panda phang chini borom gwnang Niren Tripura, tabuk chini program chwng chengrinai chini conference. Tei ani je khajani sengkrak rok ang magwi norok side o kisa sa habwi thangdi, yang side o lama. Tabuk chini pandani sati mwswngwi tinini o conference no chengrinai chini Student Youth Affairs EM, chini YTF ni joto sengkrak rokno bachawi rwna bagwi kha bai.